Depensa, Drew, depensa, Drew. Panda, panda. Oh, hindi na naman, Boss Andrew. Wala. Mana mga boss, 2v2. Andrew versus Tanggol, magkakampi. Ito ang kampi ni Andrew, mga idol, oh. Ayun na. Oh, goal, bigay na goal, miss na. Ha? Oo. Bakbakan to. Sabi mo kay Agol. Eh, kaya ano, Atan? Uy, laro lang. O, game. Ilan yan? 13. Ay, 15. Hindi, ano lang, 1 to 8 lang, 1 to 8. 1 to 8 lang. Sumira. Wala, ayun na. Wala. Tablay lagi, Adro, ah. Wag. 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 Andrew na naman. What? Sorry. Wala depensa. Aray ko. Bag. Bola. Wala. Oh. Ano? Oh. Oy. Tatawa ka pa eh. Matibay katawan ko net. Wala. Anong score pa? Preston. All one. Masama mo kasi. Ay na. Hirap ba ka eh? Ginatan. Nagtampo. Ay na, mamawi. Game. Tumira, si Boss Andrew. Wala. Kuha rebound. Yun lang. 2-1. Oh, yan. Depensa, Boss Andrew. Ayun na, lapit, Drew. Panis, kay Boss Atan, all 2.